The first question is, whenever the subject of reincarnation, near-death experiences, channeling, etc. comes up, teachers here at Suan Mok say that they are not interested in such things or that such things are not important. Yet Dhamma encourages study and investigation of all that is Dhamma to see things as they really are. Perhaps if we understood not self as a higher self that is not separate from anything and therefore always changing, we could begin to see the benefit of studying these things. I don't profess to have an answer, but I think it's important not to ignore these important subjects so that we can see the way things are. Could you comment on this? ทุกทีที่มีใครพูดถึงเรื่อง reincarnation หรือการที่เกือบจะตายเรามีประสบการณ์แปลกๆหรือสิ่งที่เรียกว่า channeling ซึ่งคล้ายกับเรื่องเข้าทรงเมื่อมีใครพูดถึงเรื่องนี้ผู้สอนในสวนโมกบอกว่าเขาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเลยแต่ว่าธรรมะชวนให้เราศึกษาใครควรพิจารณาทุกสิ่งที่เป็นธรรมตามที่เป็นจริงอย่างนั้นถ้าเราไปเข้าใจคำว่าอนัตตาในความหมายว่ามี higher self มีตัวตนอันสูงซึ่งไม่แยกตัวออกจากสิ่งอื่นทั้งหลายแล้วเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเราอาจจะเริ่มได้ประโยชน์จากการศึกษาสิ่งเหล่านั้นเช่น reincarnation เป็นต้นฉันไม่ได้คิดว่ามีคำตอบแต่คิดว่ามันสำคัญที่เราจะไม่ละเลยข้อความอันสำคัญเหล่านี้เพื่อเราจะได้รู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงอาจารย์จะมีความคิดเห็นในข้อนี้หรือไม่อาจารย์จะเลยครับเลยครับเอาเดินเรื่องเกิดใหม่ reincarnation มาเกิดใหม่นี่ ต้องแบ่งออกเป็นสองชนิด คือชนิดภาษาคนพูดคนธรรมดาพูดตายเข้าโลงแล้วมาเกิดใหม่ตายเข้าโลงมาเกิดใหม่นั่นมันชนิดหนึ่งภาษาคนธรรมดาพูดนี่ชนิดที่สองก็คือภาษาธรรมะภาษาของผู้รู้พูดเกี่ยวกับจิตใจไม่ได้เอาร่างกายที่ตายแล้วเข้าโลงแล้วมาเกิดใหม่ไม่เอาร่างกายนั่นเป็นประมาณแต่จิตใจเป็นประมาณคือเกิดโดยจิตใจเกิดอัตตาเกิดตัวตนครั้งหนึ่งแล้วเกิดอีกแล้วเกิดอีกโดยไม่ต้องเข้าโลงถ้าอย่างนี้ก็มีและมีมากที่สุดด้วย When we speak about reincarnation, we must understand that there are two meanings to the word. The first meaning of reincarnation is in people language, the way that ordinary people speak. In this way of speaking, reincarnation means that there is a physical death. One dies and is put in a coffin and then gets buried or cremated. And then that same thing is reborn, born into another body. So reincarnation in the ordinary sense means the death of a physical body and then something being born again in another physical body. However, in Dhamma language, reincarnation has a different meaning. It has nothing to do with physical death. It simply means the rebirth of the ego, of the self-concept in the mind, whenever ignorance stirs up dependent origination. ข้อนี้ต้องเข้าใจว่า
เกิดจากทางกายแล้วตายทางกายแล้วเกิดใหม่มันก็มีปัญหาอย่างเดิมคือมีปัญหาที่ต้องดับทุกข์อย่างเดิมก็ทำไปตามเดิมไม่แปลกอะไร ทีนี้อย่างที่มันเกิดทางจิตทางวิญญาณว่าตัวตนครั้งหนึ่งตัวตนครั้งหนึ่งตัวตนครั้งหนึ่งนี่มันต้องทำให้ถูกต้องยิ่งขึ้นก่อนแต่ที่จะตายนี่เป็นเรื่องเกิดทางจิตใจซึ่งเกิดวันหนึ่งหลายครั้งหลายสิบครั้งร้อยครั้งก็ได้ reincarnation อย่างนี้มีแล้วก็จริงที่สุดแล้วเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่จะต้องจัดการให้มันหมดปัญหาต้องเรียนรู้เพิ่มใหม่ปฏิบัติใหม่สูงขึ้นไปอยู่เสมออย่าได้พูดว่าไม่มีถ้าพูดทางร่างกายก็พูดกันอยู่ก่อนพุทธศาสนาเขาพูดกันอยู่ก่อนพุทธศาสนาพอพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็มันยังไม่ใช่ปัญหามันยังไม่เกี่ยวกับการดับทุกข์มันต้องมาจัดการกับเกิดใหม่ทางจิตใจเกิดใหม่ทางจิตใจแต่ละวันมาครั้งนี้เป็นปัญหาต้องดับทุกข์ให้ได้ให้เห็นความต่างกันอย่างนี้ก่อน If you're speaking of some physical death and then physical birth and then physical death and then physical birth, that's not really any particular problem. If there's physical death and then some birth or reincarnation in another body, then the same problems, the same kind of problems will exist, and they have to be dealt with in the same way that we deal with our problems right here and now. So there's nothing really strange or extraordinary if there is some kind of physical rebirth or reincarnation. However, if we speak in terms of Dhamma, in terms of the mind, there is reincarnation every time that the concept I, the me concept, the ego, arises in the mind. And this happens many times, not only in a lifetime, but in a day. This ego can get reincarnated many times. So don't say that there's no reincarnation. There is, and it's happening very often. And whenever this reincarnation of ego occurs in the mind, then we must deal with it. It's not a matter of the future, but a matter of the present to be dealt with properly. Even better, if we practice correctly, it won't be reincarnated, and then the problems it brings won't develop. So our task is to practice correctly here and now, so that this constant reincarnation of egos won't happen. So we need to understand there are two meanings to the word reincarnation. The physical, materialistic meaning existed before Buddhism was widely taught, before the Buddha appeared. But in the Buddha's teaching, there is the reincarnation of ego, which is the central issue. The mental or spiritual reincarnation of the delusive ego concept in the mind. การเกิดทางร่างกายเกิดใหม่ทางร่างกายนะทางวัตถุทางร่างกายนี้มีอยู่ก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้า เป็นของชาวอินเดียแต่ก่อนหรืออาจจะก่อนชาวอินเดียเป็นของชาวอียิปต์ก็ได้เกิดทางร่างกายมาเกิดอีกแต่แล้วมันไม่ได้ให้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้น ในทางที่จะดับทุกข์หรอก มีประโยชน์อยู่ก็คือว่าช่วยทางศีลธรรม
เมื่อเขาเชื่ออย่างนั้นเขาก็ตั้งใจจะปฏิบัติทางศีลธรรมให้ดีสำหรับจะไปเกิดใหม่ที่ดีหรือมันง่ายขึ้นแต่มันไม่ดับทุกข์ได้สิ้นเชิงเราจึงมามีปัญหาที่สำคัญกว่าคือว่าเกิดทางใจอีโกอิซึมครั้งหนึ่งนี่มีปัญหาเกิดทุกทีเป็นทุกทีพอเรามีความคิดแบบนี้แบบว่ามีตัวตนทุกทีมันก็นับว่าเป็นการเกิดครั้งหนึ่งถ้าไม่มีเกิดเช่นนี้การเกิดไม่มีความหมายเพียงแต่เด็กเกิดมาจากท้องแม่ยังไม่มีความหมายจนกว่าเด็กมันจะรู้จักเกิดหรือคิดทางจิตทางใจทางอีโกอิซึมนี้ซะก่อนมันจึงจะเป็นความเกิดที่สมบูรณ์เกิดทางร่างกายในเรื่องนิดเดียวไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดทางจิตเนี่ยมีปัญหาที่สุดเป็นความทุกข์ทุกครั้งที่เกิดนั่นเราจึงต้องสนใจที่การเกิดทางจิตใจซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเป็นการดับทุกข์จริงจังกันทีเดียว The teaching or idea of physical reincarnation existed in India before the Buddha's time, and it's possible that it existed even earlier, possibly in Egypt and elsewhere. Some doctrine of a self, a soul, or whatever that is reincarnated many times. In fact, there's nothing special about this kind of teaching. However, and it has certain benefits. However, it cannot end suffering. Dukkha cannot be quenched by this kind of understanding. But it has benefits. There are certain moral benefits to this doctrine. A belief in reincarnation can be used to encourage people to do good and to avoid doing bad. But belief in this will not end dukkha. In the Buddha's teaching, the emphasis is on the mental spiritual birth of ego, of self, of egoism in the mind. And this is where the problems occur. Every time there is this kind of birth, there is a problem, there is heaviness, there is burning, there is dukkha. Now, when a child is born from the mother's womb, that physical birth isn't yet the problem. The newborn child doesn't experience dukkha. It's only later when the child is able to form the concept of me, to cling to me and mine, that the ego is born. And it's this birth that's the starting of dukkha. This is when the dukkha happens. So the end of dukkha can only come through an understanding of this mental or spiritual rebirth. So this is the rebirth or reincarnation that needs to be understood. This is the one that is necessary and important. แม้ว่าจะมีการค้นคว้าพิสูจน์ทดลองบางแห่งบางอย่างจนพอจะเชื่อได้ว่าคนเดียวมาเกิดใหม่มันก็รู้เท่านั้นน่ะมันเป็นการรู้เพียงว่าเกิดทางกายอยู่นะมันไม่อาจจะดับทุกข์มันก็เหลือปัญหาอยู่ตามเดิมถ้ารู้เพียงเท่านั้นมันก็ไม่ดับทุกข์มันเพียงแต่รู้เอาละมาเกิดใหม่ ข้อนี้นะข้อความในพุทธศาสนาก็มีอยู่บ้างเหมือนกันเข้าใจว่าเป็นของที่จะพลัดเข้ามาจากของฮินดูว่ามีการเกิดใหม่เคยเป็นสามีภรรยากันในชาติก่อนมาถึงชาตินี้ก็รักกันได้ง่ายๆอย่างนี้ก็มีพูดถึงแต่นี่ไม่แก้ปัญหาอะไรไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยในการดับทุกข์อะไรจะดับทุกข์สิ้นเชิงต้องไม่มีการเกิดด้วยอวิชชาโดยการเกิดเป็นเอกิโกซึ่งจะดับทุกข์ได้ต้องไม่มีการเกิดอันนี้หรือว่าควบคุมการเกิดอันนี้เสียได้
มนุษย์เราจึงจะหมดความทุกข์ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความเกิดอีกต่อไป Even if you have some evidence of one person being reincarnated many times, even if one could go and prove that there has been somebody reincarnated, it doesn't really change anything. This knowledge might be interesting, but it isn't of any real help because it can't be used to quench dukkha. The problem is one of the mind, not one of the body. So the understanding that will end dukkha is the understanding of mental reincarnation. The thing about physical reincarnation, there are actually a number of passages talking about this in the Pali scriptures of Theravada Buddhism. However, we suspect that these are Hindu influences rather than things proper to the Buddha's teaching itself. Because what the Buddha focused on is our problems arise when there is egoistic birth, when there is this birth in the mind of ego, of self and selfishness. This is where the problems arise, and so this is where we must solve the problem. To prevent the reincarnation of this kind of birth which happens through ignorance, through attachment, the birth of egoism, or at least to control this birth so it doesn't become dukkha. This is the only way we can absolutely quench dukkha. It can't be done by believing or trying to understand physical reincarnation. คนหลายคนเขาได้เห็นคัมภีร์พุทธศาสนากล่าวถึงการที่คนเดียวกันนั้นมาเกิดใหม่คนเดียวนั้นมาเกิดใหม่ที่เป็นพระพุทธเจ้าตรัสก็มี ข้อนี้เรา ถือจะเพียงว่าเป็นการกล่าวเพื่อส่งเสริมทางศีลธรรมส่งเสริมทางศีลธรรมให้มีการปฏิบัติทางศีลธรรมยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ปรมัตถธรรมไม่ใช่ความจริงอันเด็ดขาดและสูงสุดเพราะความจริงอันเด็ดขาดและสูงสุดนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่ชัดๆเลยว่ามันไม่มีอัตตาชนิดนั้นไม่มีวิญญาณชนิดนั้นไม่มีอัตตาชนิดนั้นมันก็คือไม่มีอะไรไปเกิดแต่ทำไมพูดถึงความเกิดทำนองนั้นก็เพื่อประโยชน์ทางศีลธรรมแล้วพูดกันมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนั่นอย่าเข้าใจว่าจะมีคัมภีร์ชาดกเรียกคัมภีร์ชาดกเกิดใหม่ของคนคนเดียวกันนี่มากมายนี่เป็นเรื่องประโยชน์ทางศีลธรรมซึ่งจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมีเมื่อเขาไม่รู้ปรมัตถธรรมเขาก็เชื่อการเกิดทางศีลธรรมนี่ไปก่อนมันช่วยเขาศึกษาปฏิบัติเพื่อให้มันมีผลดีต่อไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวยาวหน่อยครับ ในคัมภีร์พุทธศาสนามีคำว่าพุทธเจ้าตรัสว่าคนนี้ไปเกิดคนนี้ไปเกิดนี่เป็นประโยชน์ทางศีลธรรม Now some people, having looked at some of the Buddhist scriptures, see that there are numerous references to this person being reborn as this or as that, or maybe being reincarnated a number of times. And this leads them to some confusion about what the Buddha taught, or that they take this to be the essence of the Buddhist teaching. One should be very careful here, however. We believe that these passages which are claimed to be the Buddha are there for the sake of moral purposes. However, these teachings are not what is called Paramattha Dhamma, or the supreme level of Dhamma.
These moral teachings are on the ordinary level. They're for those people who cannot understand supreme Dhamma, or the highest level of Dhamma. On the highest level of Dhamma, the Buddha spoke very clearly, unequivocally, that there is no self that could go and get reborn like that. There's no Atta or Atman. There's no Vinyan or spirit of that sort which goes traveling on from this life to the next. The Buddha made this point absolutely clear on the level of Paramattha Dhamma. But there are people who can't understand that, and so it is necessary to have the more ordinary and easy to understand level of teaching. When people truly believe in reincarnation, then this will encourage them to do good and to not do bad. So that's necessary, but it won't end dukkha. คัมภีร์ในชั้นอัตถกถา commentary หรือ sub commentary จะพูดมากถึงเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมลูกหมาตัวนี้ไปเกิดเป็นพราหมณ์คนนี้หรือว่าแม่ไก่ตัวนี้ไปเกิดเป็นนางยักษ์คนนี้อย่างนี้จะมีมากที่สุดในอัตถกถาคัมภีร์ที่รองลงมามันมีประโยชน์ทางศีลธรรมเพราะคนนั้นผู้ฟังคนนั้นมันเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วมันพูดกับคนที่เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วก็เขียนให้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสเลยลูกหมาตัวนี้ไปเกิดเป็นพราหมณ์คนนี้อย่างนี้เป็นต้นแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันดับทุกข์ไม่ได้มันต้องดับทุกข์ได้เมื่อไม่เกิดตัวตนไม่เกิดตัวกูไม่เกิดตัวตนแล้วมาเรียนเรื่องที่ดับทุกข์ได้โดยตรงโดยเฉพาะว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนชั่วเวลาวันเดียวมันก็เกิดอย่างไม่มีตัวตนไม่ต้องมีตัวตนเกิดอย่างทางอวิชชาทางวิญญาณนี่มากทุกทีเป็นทุกทีทุกทีเป็นทุกทีอย่าให้มันเกิดหรืออย่าให้มันเกิดชนิดที่เป็นทุกข์เกิดชนิดที่ไม่เป็นทุกข์นี่คือคำสอนในทางพระพุทธศาสนาต้องการจะดับทุกข์คือไม่ให้เกิดเป็นอัตตาเป็นอุปาทานว่าตัวตนนี่เร็วกว่ามีประโยชน์กว่าขอให้สนใจเรื่องการเกิดใหม่ทางจิตทางวิญญาณเกิดทางร่างกายเก็บไว้ที่ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องสนใจ Be careful about things like the Jataka stories, the so-called rebirth stories. Some people take these too seriously, where there's stories about a certain person being reborn over and over again, reincarnated in many, many bodies. These stories are necessary, these kind of fables, as moral teachings for people who can understand a more psychological or Dhamma approach. So these things are necessary, but we should not be confused by them. In the commentaries and sub-commentaries on the original scriptures, there are tons of references to rebirth or reincarnation. They're full of them, such as this puppy went and got born as that Brahmin, or this hen is born as that female ogre, that ogress, and so on. These kind of references are there. They're often put in the mouth of the Buddha. But what needs to be understood is these kind of ideas were being taught to people who already believed them. The audience already firmly believed in these things. And the purpose of all these reincarnation stories is a moral one. But it's really not, in the long run, so useful, because none of these stories will quench dukkha. Dukkha arises out of ignorance, through clinging. In our minds there arises the egoistic concept, and every time this happens, there is dukkha. Every birth of ego brings dukkha, and there is no avoiding this. Since the sole purpose of Buddhism
is the ending of dukkha, the quenching of dukkha, then this is the Buddhist teaching on rebirth. For it to be a Buddhist teaching, it needs to be directly relevant to the quenching of dukkha. And so we need to be interested in this mental or spiritual reincarnation of the ego in the mind. สรุปสั้นๆตัดบทหมดปัญหาว่า ความรู้เรื่องเกิดทางวัตถุทางกายนั้นมันดับความทุกข์ไม่ได้ดับความทุกข์ที่นี่ไม่ได้แต่ความรู้เรื่องการเกิดทางจิตทางอวิชชาทางอุปาทานน่ะมันดับทุกข์ได้ดับทุกข์ที่นี่ได้ดับทุกข์เดี๋ยวนี้ได้เกิดทางวัตถุมันดับทุกข์ไม่ได้เกิดทางตัณหาอุปาทานทางนี่ดับทุกข์ได้มีเท่านี้ In summary, the kind of physical birth or physical reincarnation, understanding of that cannot quench dukkha. But the kind of reincarnation of ego in the mind through ignorance, the ignorant rebirth of ego in the mind, understanding that can quench dukkha. With that knowledge, we can quench dukkha here and now. We can end dukkha right now. คำถามต่อไปปัญหาเดียวครึ่งชั่วโมงครับอาจารย์ตอบยาวๆก็เขามาต้องตอบกันเขารู้เรื่อง The next question is, how can the Buddhist approach contribute to dealing with environmental problems? ถามว่าวิธีการของพุทธศาสนาจะช่วยจัดการกับปัญหาทางสิ่งแวดล้อมกับปัญหาทางนิเวศวิทยาจะได้ช่วยกันอย่างไรนั่นนี่คนละเรื่องแล้วครับ นี่มาเรื่องทางวัตถุทางการเมืองทางเรื่องโลกนะขอตอบให้มีความหมายที่สุด ว่าทางธรรมะทางพระพุทธศาสนา สอนไม่ให้เห็นแก่ตัว non-fishness non-selfish สอนไม่เห็นแก่ตัวสอนไม่เห็นแก่ตัว คนที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่สร้างปัญหาใดๆไม่สร้าง pollution ใดๆไม่ทำลายธรรมชาติใดๆถ้าพุทธศาสนามาใช้ได้คือไม่เห็นแก่ตัวแล้วปัญหาทางนิเวศวิทยาปัญหาอุบัติเหตุทั้งหลายปัญหาเสพติดทั้งหลายจะไม่มีนี่เอาหัวใจพุทธศาสนามาเถิดคือไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวแล้วไม่เห็นแก่ตัวมันจะแก้ปัญหาทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกเท่านี้ This is a totally different kind of question. It's a worldly, social or political question. The Buddhism teaches unselfishness. Buddhism is teaching unselfishness. When a person or when people are unselfish, then they won't destroy the forests, they won't pollute the air in the rivers, they won't go throwing garbage around and living in indulgent and exploitative, dangerous ways. All the problems in this world, whether environmental, social, political, or whatever, come from selfishness. When people stop being selfish, they will stop acting selfishly, and they won't create these problems. This applies to problems like drugs, crime, mental illness, political exploitation, chauvinism, and various other forms of social and political problems. The root of all these social external problems is in selfishness. If we can eliminate the selfishness, then all these problems can be solved. ไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว
แก้ปัญหาทางสังคมปัญหาทางการเมืองปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาสงครามปัญหาทุกปัญหาในโลก ไม่มีเหลือแก้ได้ด้วยความไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว Just one thing, unselfishness, can solve all problems in this world. Problems on the social level, political level, economic problems, and all the other ecological problems, and all of them can be solved just with unselfishness. Do you think that the world has any chance to survive? You know that there is war now, that there is hunger in the developing countries. Is there a chance for the world to survive? เดี๋ยวนี้กำลังมีปัญหาเยอะแยะในโลกนี้มีปัญหาทั้งสงครามทั้งความขาดอาหารมีอะไรหลายอย่างในสายตาของท่านอาจารย์โลกนี้มีทางมีโอกาสที่จะรอดหรือไม่มีโอกาสที่จะรอดแล้วก็รอดด้วยธรรมะข้อเดียวอย่างเดียวอย่างที่ว่ามาแล้วคือไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัว จะขจัดทุกปัญหาในโลกนี้อยู่ได้ไม่สูญหายไปไม่ละลายไป ความเห็นแก่ตัวอย่างเดียวแก้ปัญหาเหล่านั้นทั้งหมด Yes, there is a chance for survival. The thing that will allow the world to survive is what we were just talking about, unselfishness. Our chance for survival is to live unselfishly and to encourage others to do so. This is the only chance for survival. Manipulating or changing political and economic structures isn't enough. We need to use the Dhamma to end selfishness. ไม่เห็นแก่ตัวแล้วไม่มีการทำลายใดๆการทำลายใดๆรูปใดที่ใดจะไม่มี เพราะไม่มีความเห็นแก่ตัว There won't be any problems left once there is no selfishness. The next question is, could you please speak in more detail about the fruits of Dhamma practice, which are benefits developed for the sake of others? ท่านอาจารย์กรุณาอธิบายต่อไปเกี่ยวกับผลของการปฏิบัติธรรมะซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นเราสรุปความว่าผลของการปฏิบัติธรรมะในที่สุดก็มีเพียงสองอย่างคือตัวเองสงบเย็น แล้วก็ข้อที่สองก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่เพราะหมดความเห็นแก่ตัวก็สงบเย็นเพราะหมดความเห็นแก่ตัวเพราะไม่เห็นแก่ตัวมันก็เห็นแก่ผู้อื่นก็ช่วยผู้อื่นก็พลอยได้รับประโยชน์ที่เดี๋ยวนี้ไม่ช่วยกันแล้วทำลายกันเพราะมันเห็นแก่ตัวนี่เพราะไม่เห็นแก่ตัวมันก็เห็นแก่ความถูกต้องมันก็เห็นแก่ผู้อื่นมันก็ช่วยผู้อื่น ความหมดความเห็นแก่ตัวมันจึงช่วยทั้งตัวเองมันจึงช่วยทั้งผู้อื่นคือมันช่วยทั้งโลกเลยขอให้มองดูในแง่นี้ We summarize the benefits, the results of Dhamma practice as being two basic things. One is the cool peace or the peaceful coolness in one's own heart, and the second is benefits for others, being able to help others. When one has practiced Dhamma and transcended self, one therefore is totally free of selfishness. Then one's own heart is cool and peaceful. And when there is no more selfishness, then we can truly care about others. When there's still self, we care mainly about the self.
and only view others in terms of self. But when there's no more self and selfishness, then we can really begin to be concerned about others and to help others. When there's no more living selfishly, then we can live for the sake and benefit of others exclusively. เมื่อไม่เห็นแก่ตัวแล้วมันจะช่วยผู้อื่น โดยอัตโนมัติ automatically เพราะชีวิตนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้ ชีวิตนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้ เมื่อเรื่องของตัวหมดแล้วมันนิ่งมันอยู่ไม่ได้ก็ต้องช่วยผู้อื่นนี่แน่นอนอย่างนี้ When there's no more selfishness, one will help others automatically. Life can't sit still. The nature of life is movement. So we can't sit still. Once our personal matters are dealt with, then it's automatic that one will give attention to the problems of others. อาจารย์จะอธิบายว่าจะช่วยเขาอย่างไรช่วยเขาอย่างไรครับเขาถามว่าอย่างไรก็คือถ้าจะช่วยผู้อื่นจะช่วยอย่างไรช่วยผู้อื่นก็คือช่วยมันก็ช่วยตัวเองมาแล้วช่วยตัวเองมาแล้วอย่างไร ก็ช่วยผู้อื่นอย่างนั้นคือช่วยให้หมดปัญหาให้หมดความทุกข์ให้มีแต่ความสงบเย็นก็ช่วยเหมือนกับที่ช่วยตัวเองมาแล้ว I then asked, well, how do we help others? How does one then help others? The way, however one has helped oneself, one helps others in the same way. Whatever way one has ended one's own problems, one helps others to do the same, so that they can find the same coolness and peace. ทุกคนทุกชีวิตต้องการความรอด เมื่อเราสามารถจะช่วยตัวเองให้รอด เราก็สามารถจะช่วยผู้อื่นให้รอด ในความหมายไหนศาสนาไหนก็ได้เราใช้คำว่ารอดความรอดให้ร่วมกันได้คือไม่มีความทุกข์และไม่มีปัญหา ช่วยตัวเองรอดแล้วก็ช่วยผู้อื่นให้รอดนี่เป็นความมุ่งหมายของทุกศาสนาทุกศาสนา The aim or goal of every religion is to help emancipate oneself and then to help emancipate others. Salvation or liberation for oneself and for others is the goal of all religions. So, to the degree that one can save or liberate oneself, to that degree one helps others to do the same. The 13 basic lessons of Anapanasati each describe doing something. Yet there is a perception that people don't do anything collectively and or individually. Things just seem to happen. I'm sorry, it's not clear what the question is. This seems to be a statement. Would you like to clarify what you're asking? Whoever asked this one. Okay. We'll go to the... If you want to re-ask that one so I understand the question, feel free to do so. If we die before realizing true detachment, how are we ever to reach Nibbana? หากเราตายเสียก่อนที่บรรลุถึงความไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างยิ่งและเต็มที่ที่แท้จริงเราจะบรรลุนิพพานได้อย่างไรเราจะเข้าถึงนิพพานได้อย่างไร
เราก็ตายเสียก่อนเราก็ไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับเราก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไร ชีวิตนี้เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรในทางสูงสุดในสูงสุดระดับสูงสุด If we die, if this life ends without having realized Nibbana, then we have wasted this life. We haven't really done anything of value with this life. We've wasted it by not realizing or receiving the highest thing there is to find in life. ตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนแต่เรายึดถือว่าเป็นตัวตนมันก็ไม่ได้อะไรเลยเป็นตัวตนที่ไม่ได้อะไรเลยเป็นชีวิตที่ไม่ได้รับที่สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ This self which is not self, this self which is not self then hasn't received or realized the best, the highest thing there is in life. And then this life of that self which is not a self has been wasted. It hasn't gotten what it was intended to get. It hasn't realized what it was supposed to realize. เราจะถือว่านี่คือธรรมดาที่สุด ของธรรมดาที่สุด ที่เกี่ยวกับมนุษย์ในโลกนี้นี่คือธรรมดาที่สุด ไม่ได้อะไรนี่คือธรรมดาที่สุด This can be taken as totally ordinary, that people will live their entire life without really getting anything out of it is quite common, or most common. By the way, if I'm talking and you want to ask a question, come towards the microphone so we know to give you a time to ask. Next question. Can one practice Dhamma while doing the following? Enjoying sex, enjoying good food, striving to lead an honorable life. ถามว่าผู้คนสามารถที่จะปฏิบัติธรรมะได้เมื่อกำลังทำสิ่งเหล่านี้ 1. กำลังสนุกสนานในเรื่องกามารมณ์ 2. กำลังพลื้นในเรื่องอาหารกำลัง enjoy ในเรื่องอาหารแล้ว 3. กำลังพยายามมีความภาคเพียรที่จะประกอบชีวิตที่สมศักดิ์ศรีจะใน3กรณีอย่างนี้สามารถปฏิบัติธรรมได้หรือไม่ถ้าว่าเขาเป็นคนฉลาดนะมีสติปัญญาเป็นคนฉลาดเขาก็สามารถที่จะใช้ความสุขสนุกสนาน enjoyment ในกามารมณ์ก็ดีในการกินอาหารก็ดีในการมีอำนาจวาสนาเป็นสุขสมบูรณ์ก็ดีใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นบทเรียนสอนเขาเองได้ดีว่าถ้าเขาไปยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็เป็นทุกข์คือมันกัดเอาถ้าเขาไม่ยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้มันก็ยังไม่ถูกกัดแล้วมันก็ยังได้รับประโยชน์ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับศึกษาว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้คือลองยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้ดูมันก็กัดเอาก็มีเท่านี้ก็ไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้ห้ามว่าอย่าเกี่ยวข้องกับกามารมณ์อย่าเกี่ยวข้องกับความอร่อยสวยงามอะไรต้องเข้าไปเกี่ยวข้องชนิดที่ไม่ถูกกัดคือไม่เป็นทุกข์กันแล้วกันไม่มีปัญหาสามารถเกี่ยวข้องได้โดยไม่ต้องถูกกัดโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ใช้ได้ These situations can be lessons for Dhamma practice.
one can, while enjoying these things or while receiving the pleasures and happiness of these things, one can study how that if we attach to any of these things, to the pleasure or to the doing or experiencing of these things, then that thing will bite. If we cling to sex, it will bite. If we cling to delicious food, it will bite. If we cling to our honor and reputation, it will bite. So we can use these as opportunities to learn that if one doesn't attach to these things, then they don't bite. So Buddhism doesn't forbid you to do these things, but one studies them, one uses all these opportunities as lessons in order to understand how attachment bites and how non-attachment doesn't bite. So the message isn't that you can't participate in such activities. The message is just that we need to do these things without getting bit by them. And the way to avoid getting bit is to not attach to them as me and mine. เขาจะต้องดูให้เห็นลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งว่า enjoyment มันต้องใช้พลังงานมันเหน็ดเหนื่อยนะมันอย่ามี enjoyment ที่ยังเป็นการพักผ่อนกว่าคือไม่เหน็ดเหนื่อยอย่าไปเสียเวลา enjoyment กับสิ่งนั้นสิ่งนี้เลยอยู่เนื้อเสียดีกว่า One must look even further and more deeply to see that to spend time enjoying things is tiring. It's a useless waste of energy. It's better to not bother enjoying things. That when we're not enjoying things, when there's not this effort to enjoy, then that is much more peaceful and we don't waste our energy. One ought to see this also. อย่างที่กล่าวมาแล้ววันก่อนๆว่าอยู่เหนือ good and evil เหนือ positive เหนือ negative นั่นดีที่สุดเหนือไอ้คู่นั้น This is partly what we meant the other day when we spoke about being above positive and negative, to be above good and evil, to not be clinging to enjoyment as positive, to be above all these things is the best. Thank you. Next question. Do ideals and beliefs have any place in Dhamma practice? For example, ideals about what kind of person we would like to be, belief in the goodness of people, belief in Dhamma, the ideals that led some of us here, etc. ถามว่าอุดมคติและความเชื่อถือ ideals and beliefs มีบทบาทในการปฏิบัติธรรมหรือไม่เช่นตัวอย่างอุดมคติเกี่ยวกับเราต้องการจะเป็นบุคคลชนิดไหนหรือความเชื่อว่ามนุษย์มันดีความเชื่อในธรรมะหรืออุดมคติที่ผลักดันให้พวกเรามาศึกษาที่นี่สิ่งเหล่านี้มันมีบทบาทในการปฏิบัติธรรมะไหมครับมันเนื่องกันความเชื่อมันเนื่องด้วยอุดมคติแต่อุดมคตินี่มันยังผิดได้มันต้องเป็นอุดมคติที่ผิดไม่ได้อุดมคติที่ถูกต้องผิดไม่ได้ซึ่งในพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินั่นคืออุดมคติที่ผิดไม่ได้แล้วความเชื่อมันก็อาศัยอุดมคติชนิดนี้มันก็มีการกระทำที่ไม่มีผิดมันก็ไม่มีความทุกข์มันก็ไม่มีปัญหาเราหาอุดมคติที่ถูกต้องที่ไว้ใจได้ที่อาศัยได้
แล้วก็มีความเชื่อในสิ่งนั้นแล้วก็ปฏิบัติไปตามแนวนั้นเราก็ได้ถึงสิ่งที่ดีที่สุด Ideals are necessary, but they must be ideals which are not wrong. If our ideals are wrong, it will just bring lots of problems. In Buddhism, this matter of ideals is called Samma Ditti. It means to have the right ideals. And then when one's ideals are correct, then correct beliefs will follow from that. So you need to search for the right ideals, the ideals that will bring you only to peace, to the quenching of dukkha, rather than ideals that will bring on more problems. Ideals are necessary, but they must be right ideals. ความเชื่อมันตามหลังอุดมคติ And then belief follows from these ideals. Okay, there's probably enough questions by now. Did you want to ask one? There are many different spiritual practices now, and even several forms of Buddhism, as well as many teachers. How would Ajahn Buddhadasa recommend choosing among the spiritual choices, the types of Buddhism, and the different teachers? ถามว่าปัจจุบันนี้ก็มีหลายศาสนา อยู่มีทางที่จะปฏิบัติในทางวิญญาณเยอะแยะแม้แต่ในพุทธศาสนาก็มีหลายนิกายหลายลัทธิเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์จะแนะนำอย่างไรว่าเราจะเลือกในหนทางทั้งหลายเราจะเลือกอย่างไรปัญหานี่ดีคือเป็นปัญหาที่มันเป็นที่มีอยู่จริงปัญหาที่มันมีอยู่กับพวกเราจริงๆข้อแรกจะต้องรู้ว่าทุกศาสนาทุกศาสนาเขาต้องการจะแก้ปัญหาของมนุษย์แต่ที่นี่มนุษย์มันไม่ได้มีพร้อมกันมันอยู่ต่างยุคต่างสมัยกันแล้วมันที่ตรงนั้นบ้างที่ตรงนี้บ้างอินเดียเอเชียยุโรปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เมื่อจะพูดเพื่อแก้ปัญหาของมนุษย์ที่นั่นมันก็ต้องพูดให้เหมาะกับปัญหาของบุคคลที่นั่นนี่เป็นเหตุให้เกิดมีหลายศาสนาแต่หัวใจเหมือนกันถ้าต้องการจะดับความทุกข์ของคนที่นั่นเราเอาหัวใจของเขามาเป็นหลักเถอะมันก็จะพบว่ามุ่งหมายจะดับทุกข์ด้วยกันแต่ถ้าที่นี่คนมันโง่มากที่นี่คนมันโง่น้อยที่นี่มันคนฉลาดก็พูดเหมือนกันไม่ได้ต้องพูดไปตามว่ามันโง่มากโง่น้อยหรือฉลาดมากฉลาดน้อยจะต้องการจะดับทุกข์ด้วยกันนั้นเราอยู่ในระดับไหนคำสอนไหน มันจะช่วยเราได้เราก็จะมองเห็นเพราะในคำสอนแต่ละอันแต่ละแพทเซจที่มันจะมีเหตุผลแสดงอยู่ที่นั่นพอที่จะให้เราเลือกได้ถ้าจากทั้งหมดทุกยุคทุกสมัยทุกศาสนาเราอาจจะเลือกได้ว่าคำสอนไหนมันเหมาะแก่เรานั้นไม่ต้องมีปัญหาว่าหลายศาสนาเราจะเลือกเอาแต่เฉพาะที่เห็นว่ามันจะช่วยให้เราดับทุกข์ที่เรากำลังมีอยู่ที่นี่เวลานี้ดับทุกข์ได้จริงนั่นเรียกเป็นศาสนาเดียวกันทั้งธรรมชาติทั้งหมดทั้งสากลจักรวาลก็จะดับทุกข์กันแล้วกันแล้วก็แยกเอาตามที่เรามีปัญหาของเราอย่างไรเราก็เลือกเอามาเฉพาะที่จะดับทุกข์ของเราไม่ต้องถือว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูไม่ต้องถือเราความทุกข์จริงๆของเราเป็นหลักแล้วก็เลือกออกมาจะดับทุกข์คำนี้ได้ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเหลือ This is a genuine question. This is one that touches on something that's very important.
First thing is to understand that all religions aim to help humanity. All the religions are trying to help human beings. Next, one must realize that human beings haven't just kind of existed all at once, all in the same place, but that human beings have lived in different times and different places. Therefore, each religion has occurred or arisen in order to help the people of a specific time and place. Or even within each religion, the different schools or sects or whatever denominations have arisen in order to respond to the needs of people in a particular time and place. For example, and there are people are of many different kinds. There's Asians, Europeans, Americans. There's people in the north, people in the south, and so on. And it's also important to recognize that people differ in intelligence. There are people who are quite stupid, people who are just a little foolish, people who are intelligent, people who are less intelligent. And so each religion responds to a particular level of intelligence. And so we must be careful not to confuse those. If you look in any religious passage or spiritual teaching, in each particular teaching, there's a kind of reasoning or a principle that's being pointed out in that passage. And if you understand the principle, then you can see whether it is appropriate for you, for your situation, for your intelligence, and so on. So, in summary, all religions aim to help people to end suffering. This is the purpose of all religions. However, because people have lived in different times and places, the religions differ according to the times and places and according to the different ranges of intelligence in cultures and in people. And then so one chooses the spiritual teachings that once one understands the principle, the thing is you have to understand the principle of the teaching, the natural causes and effects of that teaching, and then you will know what is appropriate for you to practice. Don't worry about being a Buddhist, a Christian, a Hindu, or any of that. You don't have to choose to be a Buddhist. You don't have to convert to Islam or any of that. That's way too superficial way of looking at it. But just understand the principle, the natural causes and conditions of each teaching, and then you'll know of whether or not it applies to you. พุทธศาสนา มีหลักอย่างเดียว ตัดความยึดถือว่าตัวตน แต่พอจะต้องไปสอนที่เมืองจีนก็ต้องที่ทิเบตที่เมืองจีนที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีมันก็ต้องใช้คำอธิบายที่เหมาะสมแต่คนที่นั่นมันจึงไม่เหมือนกันในวิธีอธิบายหรือคำอธิบายแต่ใจความสำคัญมันยังคงเป็นอันเดียวอยู่นั่นเองแต่มันก็อธิบายด้วยคำอธิบายที่ต่างกันมากหรือบางทีต้องไปอธิบายเข้ากับไอ้ความเชื่อบางอย่างที่ทิเบตเชื่ออยู่แล้วจีนเชื่ออยู่แล้วเชื่ออยู่แล้วฉลาดมากฉลาดน้อยไม่เท่ากันก็ต้องอธิบายต่างกันที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราต้องการจะพาคนปัจเจกชนอินดิวิวไปนี่อธิบายอย่างแต่จะพาไปหมดทั้งโลกนี่ก็ต้องอธิบายอีกอย่างพุทธศาสนานี่ต้องอธิบายว่าสำหรับพาคนแต่ละคนไปก็อย่างถ้าจะพาทั้งหมดอย่างมหายานก็ต้องการจะพาไปทั้งหมดเขาก็ต้องอธิบายอีกอย่างเนี่ยแต่โดยเจตนาดีเหมือนกันแหละที่ว่าจะช่วยให้เขาดับทุกข์
เราเอาแต่หัวใจไอ้นิวเคลียสของเรื่องนี้ว่าดับทุกข์อย่างไรดับทุกข์อย่างไรที่เหมาะแก่เราที่สมควรแก่เราไม่ต้องเหมือนกันทุกคนแต่มันเหมือนกันที่ว่าดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้มันเราจึงปฏิบัติหรือศึกษาไม่ค่อยเหมือนกันเอาเฉพาะปัญหาของเราเฉพาะปัญหาของเรามันแก้ปัญหาของเราได้ In Buddhism there is only one principle, the principle of cutting all attachment to me and mine. This is the principle of Buddhism, and it is the same in all the schools and forms of Buddhism. Whether in China, Japan, Tibet, Korea, or wherever, this is the single principle of Buddhism. However, when Buddhism has gone into those different countries, it has been necessary to explain this principle in ways appropriate to those countries. Sometimes it's necessary to kind of borrow some of the culture, or some of the ways of speaking, some of the imagery and beliefs from each of those countries in order to make the teaching more accessible or more familiar. And so Buddhism, different forms of Buddhism, the Buddhism in different countries may explain things differently than the way they're being explained here. But although the method of explanation may be different, the principle is always the same. Otherwise it isn't really Buddhism. Now, a further thing that's even more important is one must consider whether the intention is to lead an individual to liberation or to lead everyone to liberation. If the intention is to help individuals to liberation, the teaching will take one form. If the intention is to lead everyone, then the teaching takes another form. And so this is the difference between Theravada Buddhism and Mahayana Buddhism. However, the intention, both approaches have good intentions. The intention to help people get free of dukkha. เมื่อ40-50 ปีมาแล้วได้สังเกตเห็นว่าหนังสือพิมพ์ออกมามากให้ชื่อว่า Buddhism in Thailand, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in China, Buddhism in Tibet นี่มากเหลือเกินมันกลายเป็นพุทธศาสนามากเขาไม่รู้เพราะพุทธศาสนาแท้ๆมันไปปนกับไอ้วัฒนธรรมเป็น culture บ้างเป็นไสยศาสตร์เป็น occultism บ้างปนเข้าไปในพุทธศาสนาและก็เรียกพุทธศาสนาของทิเบตของจีนของศรีลังกาอย่างนี้ศึกษากันมากหนังสืออย่างนั้นพิมพ์ออกมามากเดี๋ยวนี้มันรู้แล้วหายโง่แล้วมันก็ไม่ต้องมีพุทธศาสนาในลังกาในพม่าในอินเดียพุทธศาสนาแท้ๆเป็นอย่างนี้แล้วมันถูกพอกเข้าไปด้วยอะไรเอาออกเสียแล้วก็เหลือแต่พุทธศาสนาแท้ๆนี่หายโง่แล้วไม่ต้องมีพุทธศาสนาในไทยแลนด์ในลังกาในพม่าอีกแล้วขอให้เข้าใจเรื่องนี้ไว้ด้วย About 40-50 years ago, there were lots of books floating around on Buddhism in Thailand, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in Burma, Buddhism in China, Buddhism in Japan, and so on. But when we read these books, it was mainly about the culture of each particular country, Thai culture, Sri Lankan culture, Japanese culture, and whatever. None of these books were really about Buddhism itself, but they were about the cultural beliefs, the customs, the traditions, the superstitions, the kind of occult practices of those different countries which Buddhism had to intermix with. That was the state of affairs 40, 50 years ago.
all these books really just about culture and external matters, not books about Buddhism itself. Now though we've gotten over our foolishness and we've been able to remove a lot of those coverings, those cultural and external things which have been kind of surrounding Buddhism. We've been able to get rid of those and focus directly on Buddhism itself, which is the same in all places. พุทธศาสนามีอย่างเดียวทำลายความโง่ว่าตัวตนทำลายความโง่ว่าตัวตน ความโง่ว่าตัวตนทำลายเสียมีอย่างเดียวเท่านี้ There is just one Buddhism to destroy the stupidity that there is self, to destroy the ignorance or foolishness that there is self. In Thailand, Buddhist practice seems to include what can only be regarded as superstitious belief, such as setting free birds to take away ill fortune, making offerings and burning incense in the hope of gaining worldly success. How is this reconciled with the practice of Dhamma as taught here as Suan Mok? ในประเทศไทยการปฏิบัติพุทธศาสนามักจะปรากฏว่ามันมีหลายอย่างที่คงจะต้องถือว่าเป็นไสยศาสตร์เช่นการปล่อยนกเพื่อจะอะไรโชคดีเพื่อมีโชคดี แล้วการทำบุญหรือการจุดธูปเทียนอะไรเป็นต้นเพื่อความเจริญในทางโลกสิ่งเหล่านี้จะได้อะไร reconcile กับวิธีปฏิบัติที่สอนกันในส่วนโมกได้ไหมหรือยังไร จะสองอย่างมันจะเข้ากันได้ไหมก็บอกตะกี้เกี่ยวกับพุทธศาสนามีอย่างเดียวทำลายความโง่ว่าตัวตนเสียเนี่ยมันมีเท่านี้แต่ที่เนี่ยคนไทยมันมีมาตั้งหลายร้อยปีหรือพันปีแล้วคนไทยได้รับหลายลัทธิได้รับหลายศาสนาคนไทยเดิมก็มีศาสนาฮินดูก็มาสอนอะไรก็มาสอนฮินดูก็มีหลายแบบแล้วก็มาสอนมันรับเอาไว้ทั้งหมดน่ะมันไม่ใช่พุทธศาสนาอย่างเดียวไม่ใช่พุทธศาสนาที่ถูกต้องอย่างเดียวแล้วว่ามีอะไรมาปนเข้าไปที่มันพอใจเป็นที่พอใจแล้วมันก็ปนได้เป็นที่พอใจก็ปนมันก็เบลนด์โดยให้มันมีถูกใจนั่นไม่ใช่พุทธศาสนาหรอกอาจารย์ที่ยกตัวอย่างมาไม่ใช่ของพุทธศาสนาเป็นของไทยแต่เดิมบ้างของฮินดูหลายๆชนิดหลายๆแขนงบ้างไม่ใช่พุทธศาสนานั่นเลยเมื่อกี้พูดแล้วว่าพุทธศาสนาในเมืองไทยครั้งหนึ่งมันถูกเข้าใจผิดเอาเป็นพุทธศาสนาในเมืองไทยเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าพุทธศาสนาแท้ๆไม่ใช่ของไทยไม่ใช่ของใครที่ไหนแต่ว่าที่ถือกันอยู่ในเมืองไทยมันถือพร้อมกันหลายศาสนาเข้าใจข้อนี้เสียก็หมดปัญหาจะไม่ถามข้อนี้ถ้ามันเป็นออร์โธดอกซ์ถูกต้องแท้จริงก็ทำลายตัวตนอย่างเดียวเท่านั้น As we've said, the sole purpose or principle of Buddhism is getting rid of and destroying self. Now, these various things that you've mentioned are more a matter of Thai practice than Buddhist practice. You need to understand that what people in Thailand are doing has many sources other than Buddhism. They are the ancient Thai beliefs that go back to way before Buddhism arrived. And then there are Brahmanistic and Hindu influences, as well as Confucianist and others. Throughout the long history of Thai culture,
there have been all these different things. People in Thailand, like anywhere else, come in many different forms with different levels of intelligence, different inclinations, habits, and so on. And so to please all the different kinds of people, there have been many different beliefs and practices developed. Some of them come from ancient Thai beliefs, animism and things like that. Others come from Brahmanism and Hinduism, and some come from Buddhism. In Thai culture, these have all been blended together, and many people mistakenly call this Buddhism. But as we've pointed out, all these kind of admixtures are not Buddhism. They're just the external trappings, not Buddhism itself. If you understand this point, you won't need to ask this question. แยกออกมาเสียให้เป็นเพียง tradition หรือ traditional commitment นี่แยกออกมาเสียจากไอ้ตัวศาสนาแล้วเราก็จะพบไอ้ตัวศาสนาแล้วคอยมองเห็นและเข้าใจว่าปัญหานี้มีด้วยกันทุกศาสนามีปัญหาอย่างเดียวกัน And the true orthodoxy of Buddhism is simply destroying self, eliminating all vestiges of me and mine. And so one needs to separate all those traditional practices, observances, and commitments from the religion. And then one will find the true religion. This problem happens, in fact, to all religions. All the world's religions have this problem of all kinds of things getting stuck onto the basic core of religion. So learn to separate the two. Remove the unessentials, and you will find the true religion. โดยแท้จริงมีศาสนาเดียวคือศาสนาของธรรมชาติกฎของธรรมชาติมีอย่างเดียวว่าทำอย่างนี้เกิดอย่างนี้ทำอย่างนี้เกิดอย่างนี้ทำอย่างนี้เกิดอย่างนี้แล้วก็เป็นเรื่องเอาที่ทำอย่างนี้ระดับทุกข์ได้ทำอย่างนี้ระดับทุกข์ได้คือศาสนาของธรรมชาติอย่างนี้แน่นอนกว่าถูกต้องกว่าปลอดภัยกว่ามีศาสนาเดียว Actually, there is just one religion, the religion of nature. If we do this, this happens. If we do this, this happens. If we do that, that happens. This is the religion of nature, and knowing what to do so that dukkha doesn't arise, knowing what to do so that dukkha is thoroughly quenched. This is the natural religion. It is safer, more correct, more scientific, more straightforward. This religion of nature is the one true religion. เรื่องปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาที่เราเรียนเราปฏิบัติกันอยู่ที่นี่มันของธรรมชาติมันของธรรมชาติไม่ใช่ของพุทธศาสนาแต่โดยเหตุที่พระพุทธเจ้าไปค้นพบมาบอกคนก็เข้าใจว่าของพระพุทธเจ้าเข้าไปคือมันก็ของธรรมชาติพระพุทธเจ้าคนพบรู้เห็นเอามาบอกก็เลยได้ชื่อว่าเป็นของพระพุทธเจ้า The laws of dependent origination, the law of conditionality, itappajayata, which you've been learning about at the meditation center, these belong to nature. Don't think that these belong to Buddhism, the Buddha, or that they belong to the Buddha. The Buddha just discovered these things. He doesn't own them. They don't belong to Buddhism or the Buddha. They belong only to nature. I'm the one who asked the first question this morning, and I wish in retrospect I hadn't put the word reincarnation in there. I see again the importance of formulating a question.
the question really has to do with how do we explain things that occur without using something beyond non-self. Let me give an example. It's pretty well known that there are things that occur to people, such as finding out the death of a loved one without being told. We're beginning to study this more and more as time goes on. And how can we explain these phenomena without an idea of something beyond this plane? And is this then idea of a higher self, or call it what you will, the words aren't important, is it in conflict really with the Buddhist idea of not self? Do you understand my question? It feels real hard to formulate it, but is it in conflict? I think I can get it. คนนี้เป็นคนที่ถามคำถามเรื่องแรกที่อาจารย์ไปพูดยืดยาวเกี่ยวกับเรื่อง reincarnation แต่เขาหวังว่าเขาไม่ได้ใช้คำ reincarnation นั้นเพราะว่าทำให้อาจารย์ตอบคนละแนวที่เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการทราบก็คือมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดในชีวิตของคนซึ่งอธิบายยากจะเป็นเรื่องระลึกชาติก็ดีจะเป็นเรื่องเขายกตัวอย่างเรื่องที่บางคนเมื่อญาติหรือคนที่ใกล้ชิดตายโดยอยู่คนละเมืองเราก็รู้โดยไม่มีใครบอกไม่มีจดหมายไม่มีโทรศัพท์อะไรมาบอกแต่ก็รู้ว่าคนนั้นตายไปแล้วเรื่องนี้ฝรั่งกำลังสนใจและกำลังมีจิตแพทย์บางคนก็ค้นคว้าเรื่องนี้เขาก็อยากจะทราบว่าสิ่งเหล่านี้เราจะอธิบายอย่างไรโดยเราไม่ต้องไปพูดถึงว่ามีตัวตนนี่ก็อย่างหนึ่งและสองก็แล้วเรื่องที่อื่นเขาก็ชอบพูดกันถึง higher self ตัวตนที่สูงกว่าจะเป็นตัวตนที่สูงสุดหรืออะไรก็สุดแท้แต่พูดถึงตัวตนสูงขึ้นไปตัวตนสูงสุดนี้มันขัดกับหลักของพุทธศาสนาที่ว่าด้วยอนัตตาอาจารย์จะตอบได้ไหมได้คือว่า เรายอมรับจะยอมรับว่า reincarnation มีจริงแต่เราก็ขอร้องให้ทำลายตัวบุคคลที่ reincarnate นั่นเสียอะไร reincarnate ทำลายสิ่งนั้นเสียก็หมดปัญหาก็ไม่มีตัวทุกข์แม้ว่าบุคคลผู้มี reincarnation มีจริงก็ทำลายบุคคลนั้นเสียแล้วก็จะไม่มีทุกข์วิธีอื่นไม่มีwe could we can accept that there is reincarnation. Therefore, we need to destroy the individual. We need to get rid of the individual or thing that gets reincarnated. Whatever it is getting reincarnated, that's what we need to get rid of. ขอโทษอาจารย์ตอบไม่ตรงคำถามว่ายอมรับว่าเขาว่ามีเราก็ว่ามีแต่คอยทำลายตัวบุคคลที่ทำ reincarnate นั่นเสียทำลายอันนี้ไม่ได้เป็นคำถามของเขาครับก็เพื่อตัดบทที่ไม่ต้องถามยังไงคือเขาถามว่าสิ่งที่อธิบายยากเหล่านั้นจะอธิบายอย่างไรถ้าจะอธิบายก็ในทางพุทธศาสนาจะไม่เรียกว่าตัวตนจะเรียกว่าจิตหรือเรียกว่ากระแสจิตเขาไม่ต้องการไปเน้นเรื่องเกิดใหม่ตัดเรื่องเกิดใหม่ออกก็ได้ก็ไม่มีตัวผู้เกิดใหม่ก็พอแล้วครับเขาพูดถึงเรื่องเช่นญาติที่เรารักมากๆตายไปแล้วเรารู้โดยไม่มีใครบอกสิ่งเหล่านี้จะอธิบายอย่างไรอธิบายกระแสจิตโดยไม่ต้องเป็นตัวตนไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงกระแสจิตก็มีทางที่จะรู้ได้สิ่งที่ติดต่อกันได้นั้นเป็นกระแสจิตไม่ใช่ตัวตนOkay. The basic
the fundamental issue is this issue of the egoism that creates dukkha and ending that. As for some of the other matters that you've brought up, if you want to explain them, then you could explain them according to the flow of mind or the stream of mind. One needn't refer to any kind of self. กระแสจิตมีได้โดยไม่ต้องเป็นตัวตน The stream of mind, the stream of consciousness exists or flows without there needing to be a self. บางทีเราพูดมีแต่กายกับจิตมีแต่กายกับจิตไม่ต้องมีตัวตนนั้นถ้ามันจะรู้ได้ไกลๆรู้ได้ระหว่างไกลๆนี่ก็คือกระแสจิตโดยกระแสจิตไม่ใช่ตัวตน As we've said before, there's just body and mind. There's no third thing. There's no self. But through the stream of mind, it's possible to know distant things. Other things can be done by the stream of mind. เรื่องของจิตบางอย่างแปลกจนอธิบายไม่ได้แปลกจนอธิบายไม่ได้เรื่องของจิตบางอย่างแปลกจนอธิบายไม่ได้ Some matters concerning the mind are so strange that they're unexplainable. Some things that happen, or some of these mental things, are impossible to explain. ความทุกข์ลำบากที่สุดของบุคคลคนนี้ไปปรากฏกับจิตของเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศอื่นหรือที่ตำบลอื่นได้แต่ว่าในความหมายที่อย่างเดียวกันว่าบุคคลนี้เป็นทุกข์แต่ว่ารูปแบบของความทุกข์ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันแต่พอให้รู้ได้คนนี้กำลังเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นของธรรมดาที่สุด For example, one friend in one country is experiencing dukkha, and then a friend in another country can know that the friend is experiencing dukkha. This thing can happen. It's rather common. But still the form of dukkha is basically the same. แต่รวมความแล้วว่าคนนี้กำลังเป็นทุกข์รู้แล้ว But the essential point is not how this happens. What matters is this person is suffering. This person is in dukkha. นี่เป็นของธรรมดาที่สุดขอให้ท่านคอยสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่มาก เรื่องความทุกข์เรื่องที่รู้ได้ว่าเพื่อนเป็นทุกข์เนี่ยเป็นของธรรมดา This kind of ability to know that a distant friend is in dukkha, this is very common. ผมเองก็เคยผ่านมาแล้ว 2-3 เรื่องที่เพื่อนเป็นทุกข์แล้วก็รู้ว่าเพื่อนเป็นทุกข์ไม่ต้องมีมาใครบอกมันมีภาพอะไรที่แสดงให้เห็นคล้ายๆกับความฝันหรือไม่ใช่ความฝัน This has happened to myself 2 or 3 times. A friend was suffering quite a bit, and I knew this. It was kind of like an image or a dream. รูปแบบของความทุกข์นั้นไม่ต้องเหมือนกันดีแต่มันสรุปได้ว่าเขากำลังเป็นทุกข์ The form of the suffering in each case may not be the same, but what matters is that person is suffering. แต่ว่าเรื่องนี้รู้ได้โดยกระแสจิตไม่ใช่อัตตาไม่ใช่โซลไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตาดีกว่าไม่ใช่วิญญาณชนิดอัตตา And this is known by the stream of mind, not by some atta soul or something like that. อาจารย์ครับแล้วที่เขาถามว่าการที่หลายคนอย่างเดียวนี้ในประเทศตะวันตกชอบพูดถึงคำว่า higher self พูดถึงตัวตนที่สูงขึ้นไปหรือสูงสุดไม่ได้ใช้สูงสุดใช้คำว่าสูงกว่าสูงขึ้นไปตัวตนอย่างนี้ที่เขาพูดกันคืออาจจะเป็นตัวตนที่ดีกว่ามีความรักดีกว่าอะไรทำนองนั้นมันบางทีมันกำกวมแต่คำว่า higher self นี่ขาดกับหลักอนัตตาหรือไม่
เราจะไม่เรียกว่าตัวตนเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องของจิตที่มันพัฒนาสูงขึ้นไปอย่าไปเรียกว่าตัวตนเลยแม้คำพูดมันพูดไปในลักษณะที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นตัวตนsupreme being supreme being นี่อย่าเป็นตัวตนดีกว่าเป็นเพียงจิตที่พัฒนาโดยวิธีใดก็ตามมันสูงกว่าธรรมดาขอให้จิตของเราสูงขึ้นไปก็จะพ้นจากปัญหาทั้งหลายที่นี่เอาเพียงแค่นี้ก็พอถ้ามีตัวตนจะมีความหนักขึ้นมาทันทีไม่ว่าตัวตนชนิดไหนมันจะมีเบอร์เดนเกิดจากตัวตนนั่นขึ้นมาทันทีอย่าเอาเลยตัวตนAs for this thing about higher self or whatever it's called, whether it conflicts with the principle of anatta or not, it's best not to speak of some higher self. It's better just to speak of the mind which is developing itself higher and higher. It's better to just speak in terms of the mind and not bring in the word self, because the word self can only lead to confusion. So just speak of the mind that's training and developing higher and higher. Even if we use some terms, or some terms are used such as the supreme thing or the supreme being, be very careful not to understand these words in terms of self or being some kind of self. Just understand it in terms of the mind which is developing higher and higher. The highest development of the mind is to be totally free of self. And so why bring in self, or be careful about bringing self into the discussion? ปัญหานี้มีมากในอินเดีย เพราะว่าชาวอินเดียเขารับคำสั่งสอนทั้งอย่างที่เป็นฮินดูและเป็นพุทธถ้าเป็นฮินดูมันก็มี supreme self มีในฮินดูแต่ในพุทธศาสนาไม่มีแต่คำพูดมันใช้ปนกันประชาชนใช้คำพูดปนกันเพราะความลำบากมีมากในอินเดียที่ใช้ภาษาร่วมกันของสองศาสนาหรือของสองลัทธิที่มีคำสอนต่างกัน This kind of problem or confusion exists quite a bit in India, because India has received both the Hindu teaching and the Buddhist teaching. The Hindu teaching teaches some supreme self, but Buddhism doesn't teach that. And so people in India are speaking the languages of two religions, and sometimes they're intermixed, and this can lead to confusion. ประชาชนพูดอย่าง supreme self ก็ต้องการแต่ถ้าพระพุทธเจ้าจะต้องพูดกับคนนี้ท่านก็ใช้คำนี้ได้ท่านต้องการ supreme self แล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ก็ยังมีในบาลียังมีคำอย่างนี้ต้องการมหาอัตตามหาตมะปิตังกตาเมื่อท่านต้องการจะมหาตมะท่านจงเคารพธรรมะปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ก็มีในบาลี For example, some people believed in the supreme self. They wanted to find the supreme self. And so when they talked to the Buddha said, well, practice Dhamma like this and this, and you will find the supreme self. So the people would use this language, and the Buddha could work appropriately with their way of speaking. And so those who want the Maha Ataman, or the great Atta, the great self, the supreme self, the highest self, whatever, he would say, well, then one must practice Dhamma like this. Instances like this appear in the Buddhist scriptures. ที่ถ้าเราเอาคำพูดเหล่านี้ออกไปเสียปัญหาเหล่านี้ออกไปเสีย
เหลืออยู่แต่ว่าเราต้องการจะดับทุกข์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 กันหมดเราก็ไม่ต้องสนใจคำพูดเหล่านี้กันนะเราดับอัตตาเสียดับอัตตาเสียแล้วก็ดับทุกข์หมดนะ If we remove all of these kinds of stories and concerns, then there remains just the one issue of quenching dukkha, ending dukkha. How are we going to end dukkha here and now? And then one must end the self. One must eliminate attaching to I and mine. Then there's just one thing. It's very simple. If we remove this other stuff. คำว่า supreme self หรือว่า higher self นี่มันมีพูดได้ด้วยกันทุกแห่งเพราะมนุษย์มันต้องการที่ดีกว่ามันเกิดคำพูดขึ้นในหมู่มนุษย์ทุกแห่งทุกคนทุกแห่งต้องการตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นนี้รู้สึกอยู่แล้วเราต้องรู้จักต้องการตัวชั้นที่ดีกว่ามันก็พูดกันไปตามแบบนั้นเรามีตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นที่ดีกว่าด้วยกันทุกแห่งทุกศาสนาก็พูดได้ The idea or the words about a higher self, this kind of idea is everywhere because it's just what people want. People feel that there is a self, that they've got a self, and they've wanted to be better. Everybody naturally wants a better self. And so this kind of thinking and talking is common everywhere. You'll find it in all religions, this wanting to have a better self, a higher self. ถ้าเราจะไปเสียเวลาว่าสิ่งนี้มีจริงหรือไม่จริงมันก็เสียเวลามากเราจึงรับมาดับทุกข์อย่างไรดับทุกข์อย่างไรคำเดียวพอ If one wonders and worries whether this thing, this higher self exists or not, it will take up a lot of time. It's much more straightforward and efficient just to ask, how do we quench dukkha? How do we get free of dukkha? In your first talk, you said love is dukkha. You talked of love biting its owner. Is that always so? Please tell us more about love. ในการบรรยายครั้งแรกฐานใดกล่าวว่าความรักก็คือทุกข์มันกัดเจ้าของความรักกัดเจ้าของอย่างนี้เป็นจริงเสมอไปหรือนี่พูดไม่หมดจะความรักหรือความไม่รักอะไรก็ตามที่ยึดถือว่าของฉันต้องยึดถือว่าของฉันจึงจะกัดเจ้าของความรักนั้นต้องถูกยึดถือว่าของฉันจึงจะกัดเจ้าของแม้ความไม่รักอะไรทุกๆอย่างถ้าไปยึดถือว่าของฉันจะกัดเจ้าของทั้งนั้นมันขาดคำว่ายึดถือสิ่งที่ยึดถือทุกสิ่งจะกัดเจ้าของ A few words were left out. One should say, the love that is attached to as me or mine, that love bites its owner. The love that is attached to bites its owner. The same is true of non-love. Whether loving or not loving, if it's attached to as me or mine, it bites its owner. ขอใช้คำว่าทุกสิ่งยึดถือแล้วกัดเจ้าของ We shouldn't forget these words, attached to as me and mine. Don't forget that anything that is attached to as me and mine will bite its owner. Everything that we attach to or regard as being me and mine will bite its owner. ทีนี้มันมีต่อไปว่าเรามีสิ่งนั้นได้เราเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นได้เราใช้สิ่งนั้นได้เรากินสิ่งนั้นได้โดยไม่ต้องยึดถือมันก็ไม่มีความทุกข์ Further, one can live with things, use things, eat things, be involved with things without attaching to them as me and mine, and then they don't. ถ
comparing Christianity and Buddhism, I see a lot of parallels. Now, if someone really practices being a Christian, a follower of Jesus, do you think that he can in that way end all suffering and reach coolness? เมื่อข้าพเจ้าเปรียบเทียบคริสตศาสนากับพุทธศาสนาก็เห็นหลายอย่างที่มันตรงกันเดี๋ยวนี้ถ้าคนใดคนหนึ่งปฏิบัติศาสนาคริสต์อย่างถูกต้องจริงจังเต็มที่เป็นสาวกของพระเยซูสมชื่อท่านจะคิดว่าอย่างไรท่านอาจารย์จะคิดว่าอย่างไรเขาจะสามารถดับทุกข์และเข้าถึงความเย็นได้ไหมเขาก็จะเป็นชาวพุทธที่ดีด้วยเป็นคริสเตียนที่ดีด้วยพร้อมกันถ้าเขาสละอัตตาออกไปสละอัตตาออกไปดีด้วยสละอัตตาออกไปแล้วความทุกข์ก็หมด Yes, and he will be a good Buddhist. He or she will be a good Buddhist as well by removing all atta, all self. This Christian will redeem him or herself by redeeming the atta, by getting rid of all self. Then that person is both a good Buddhist and a good Christian. เราไม่ต้องฆ่าตัวตายนะไม่ต้องฆ่าตัวตายแต่เราสละให้คนเซตอัตตาออกไปก็เป็นการสละเป็น redemption ให้แก่ตัวเอง One needn't commit suicide. You don't have to kill yourself. Just give up the concept of self. Redeem oneself by getting rid ofไม่ต้องฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่าตัวตาย It isn't necessary to commit suicide. พระเยซูคริสต์แสดงมากเกินไปจนถึงกับยอมเสียชีวิตให้คนโง่ๆมันมองเห็น Jesus Christ demonstrated this principle to the greatest extreme so that even the biggest fool could understand the principle of sacrificing self. Here's a long one. I understand that the practice of anapanasati is the path which leads to non-concocting and the cessation of dukkha. As a beginner, however, my understanding is still intellectual, and while I have become aware that there is a state of non-self, of non-concocting, I find that I am still stirred up by positive and negative, and my concocting mind is very strong. I don't know how long it will take me to develop to the point where I can be like the Arahant, where positive and negative still exist, but it won't concoct my mind. Do you have any suggestions for what I can do in my everyday life, along with continuing to practice anapanasati, when I am confronted with my feelings of liking and disliking, of craving and aversion? ผมจะสรุปความคือเขาเข้าใจหลักว่าปฏิบัติอานาปานสติเพื่อไม่ปรุงแต่งเพื่อดับทุกข์แต่กำลังเข้าใจในทาง intellectual เกินไปแต่เขายังถูกปรุงแต่งอยู่เหมือนกันเขาไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลามากจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์ที่เหนือดีเหนือชั่วเพราะฉะนั้นเขายังทำไม่ได้เขาก็เลยและอาจจะต้องใช้เวลานานจนกว่าจะสำเร็จก็เลยขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์ว่าในชีวิตประจำวันนอกจากปฏิบัติอานาปานสติอยู่แล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อมีความรู้สึกยินดียินร้ายมีความรู้สึกรักเกลียดเกิดขึ้นเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร ข้อแรกเราจะต้องเห็นชัดว่ามันเป็นธรรมดาที่บางคนจะทำได้เร็วบางคนจะทำได้ช้าและบางคนจะทำได้ช้ามากและบางคนจะทำไม่ได้เลยที่ต้องเห็นเป็นของธรรมดาเร็วบ้าง
ช้าบ้างช้ามากหรือกระทั่งว่าไม่ได้เลยนี่เป็นของธรรมดามันจะเลยสรุปความว่าถ้าว่าปฏิบัติถูกวิธีก็เร็วไม่ถูกวิธีก็ช้าคืออย่างนี้ First of all, we must understand that it's natural that some people will practice very quickly. Others will practice less quickly. Some will practice slowly, some very slowly, and some won't be successful at all. If one practices in the right way, it goes very quickly. If one practices less correctly, then it goes more slowly. วิธีปฏิบัติก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้ววันก่อนๆว่าเป็นการกระทำหรือรู้สึกของระบบประสาทเท่านั้นไม่ใช่ของอัตตาอะไรเกิดขึ้นมีสติรู้เร็วทันทีว่าโอ้ระบบประสาทเท่านั้นไม่ใช่อัตตาทำอย่างนี้ได้ไปทุกเรื่องเลยนี่วิธีที่ลัดที่สุดเลยจะช่วยให้เร็วที่สุดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจรู้สึกอะไรขึ้นมาก่อนระบบประสาทเท่านั้นไม่ใช่อัตตาไม่ใช่การกระทำของอัตตานี่ผลของอานาปานสตินำมาสู่ความสามารถอย่างนี้ We already mentioned the best way of practicing the other day. When in any situation, be aware that it's just the nervous system, that everything happening is just happening to and through the nervous system. There's no self, there's no atta, me, or ego at all. This approach is the most straightforward, it's the most direct to whether the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. Recognize that it's merely the nervous system functioning, that there's no self or atta involved. เพราะเรื่องยากที่สุดเช่นเรื่องความรักเป็นต้นอย่าเป็นของอัตตาเลยเป็นของความรู้สึกปรุงแต่งทางระบบประสาทเท่านั้นไม่ใช่อัตตารักอัตตาถูกรักอะไรไม่ต้องเกี่ยวกับอัตตาดีกว่าเป็นความรู้สึกตามระบบประสาทที่ปรุงขึ้นมาเป็นความคิดหลายๆชั้นจนมีปัญหาเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง For example, when there's liking or loving, see that it's just a feeling conditioned by the nervous system. Don't see it as being some self that loves or is the lover, the liker. Just see it as something concocted by the nervous system. เดินไม่ต้องมีผู้เดินนั่นเป็นตัวอย่างของบทเรียนที่ดี Walking without a walker is a good example of this lesson. What is the difference between the process of intellectual understanding and full enlightened realization? มีความแตกต่างอย่างไรระหว่างกระบวนการแห่งการเข้าใจทางระดับ intellectual ทางการคิดและกระบวนการแห่งการบรรลุทางโพธิทางวิปัสสนาต่างกันอย่างไรครับนี่เป็นเรื่องของภาษาที่ใช้พูดถ้าเป็นภาษาอังกฤษชาวอังกฤษต้องรู้ดีกว่าผมแต่เท่าที่ผมทราบว่าพวกอินเทลเล็กทั้งหลายนะมันยังเนื่องด้วยเหตุผลถ้ามันเป็นintuitive wisdom นั้นมันเหนือเหตุผลมันจึงต่างกันมากอินเทลเล็กยังผิดได้ยังเปลี่ยนได้มันไปตามอำนาจแห่งเหตุผลความรู้ความฉลาดที่ไปตามอำนาจแห่งเหตุผลถ้าเป็น intuitive wisdom หมายความไม่ต้องใช้เหตุผลแล้วเหนืออำนาจแห่งเหตุผลเราเห็นชัดมันเป็นอย่างนี้ก็เป็น wisdom ไม่ใช่ intellect This is a matter of language. Native speakers of English will understand these words and their meaning better than I do. But the best I can do, or my understanding of
intellect is that intellect, the English word intellect means something that depends on reasoning. The intellect uses rational thought and reasoning to arrive at its understanding. And this can always go wrong. This is imperfect. However, if it's a matter of intuition, it doesn't depend on reasoning, on rational thinking and so on. And when we speak of intuitive realization or intuitive wisdom, then that's a matter that's above reasoning, above rational thought. One just knows directly without having to think about it. This is how we understand the words intellect and intuition, especially intuitive. When we see intuition, we're meaning on the wisdom level, not just kind of emotional feelings or something. conclusion ที่มาจาก intellect ยังผิดได้ถ้ามันมาจาก intuitive wisdom นั้นมันผิดไม่ได้ถ้ามันยังผิดได้มันไม่ใช่ intuitive wisdom ถ้ามันยังผิดได้ conclusion โดยกันถ้ามันมาจาก intellect มาจาก reasoning มันยังผิดได้มันต้องจะมาจากความจริงที่ประจักษ์โดยแท้จริง intuitive wisdom เหล่านั้นใช่ได้แต่ถ้ามันยังผิดอีกมันก็ไม่ใช่ intuitive wisdom The conclusion that comes from the intellect, from reasoning, can still be wrong. But the conclusion that comes from intuitive wisdom can never be wrong. If it's wrong, then it's not intuitive wisdom. So if it's direct, immediate realization of something, can never be wrong. If it's wrong, it's not direct, immediate realization. However, intellectual conclusions, rational conclusions, can be wrong. การทำอานาปานสติมุ่งหมายเพื่อจะให้มี intuitive wisdom 1 โมงเช้าแล้วอาจารย์จะรับอีกหรือจะปิดได้ถ้ามีอีกอัน2อันก็ได้ครับมีนิดหน่อยอาจารย์อาจจะสนใจข้อนี้ Could you elaborate on the relationship between science and the spiritual path within your teaching ท่านอาจารย์ขอกรุณาช่วยอธิบายละเอียดออกไปว่าวิทยาศาสตร์และมรรคเนื่องกันอย่างไรในการสอนของท่านอาจารย์คือ spiritual path ทางที่จะปฏิบัติกับวิทยาศาสตร์นี้เนื่องกันอย่างไรที่เรื่องมรรคในทางพระพุทธศาสนานั่นมันเป็นวิทยาศาสตร์คือมันไม่ต้องอาศัยความเชื่อเช่นเดียวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหลายไม่ต้องอาศัยความเชื่อมาเป็นสิ่งที่จะเป็นเครื่องตัดสินมันอาศัยความถูกต้องแห่งเหตุผลที่มีอยู่จริงเป็นเครื่องตัดสินถ้ามันมีเหตุผลอยู่ในตัวมันเองที่พิสูจน์ได้แล้วมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ถ้ามันยังต้องอาศัยความเชื่อมันก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าจะให้มีความเชื่อก็ต้องเชื่อหลังจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์คือความรู้ทาง intuitive wisdom ออกมาแล้วจึงค่อยเชื่อถ้าอย่างนี้ความเชื่อนั้นใช้ได้ถ้าเชื่อตาม tradition เชื่ออะไรต่างๆใช้ไม่ได้ไม่ใช่พุทธศาสนา The path in Buddhism is one that does not depend on belief or faith. It depends on experiencing things directly as they are, to realizing the facts of things, realizing the causes, conditions, and results of those causes and conditions which exist in things. This is the path of Buddhism. It doesn't require belief, which is what science is about. Science is investigation of things without believing in anything,
but just dealing with the natural facts of things. So the Buddhist path is a scientific path. If you want to have any belief or faith in Buddhism, it must come after there is this direct experience of the fact of things. When we know something, then we can believe in it. ไอ้สามคำที่วิทยาศาสตร์ใช้กันอยู่นั่นดีมากค้นคว้าพิสูจน์ทดลอง experiment research แล้วก็ proof อันนี้ดีมากขอให้ใช้คำสามคำนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเดียวกับที่พุทธศาสนามี Three words that are used by science are quite useful. They're absolutely correct. The words experiment, research, and prove. If we use these three things correctly, then that will be very good for us. Sanukta. อาจารย์จะสนใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับสงครามเรื่องความรักเรื่องอะไรดีมากนักเวลามันหมดแล้วอย่างมากนักจะเอาเรื่องไหนหรือจะเลือกครับพูดถึงสงครามก็ดีเหมือนกันสงครามปัจจุบันนี่มาจากความเห็นแก่ตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วไม่มีสงครามในโลกนี้ I was asking him if he wanted a question on love or war or what. He said, well, it's good to talk about war. This war that's going on is happening because of selfishness on both sides. Because there's some kind of selfishness on both sides, there will be war. หรือเพียงฝ่ายเดียวก็ได้ Even selfishness on one side can start a war. Here's a question. We talk a lot about peace and not harming even the smallest living being. Unfortunately, the world outside is not so peaceful as Suan Mok. Does Ajahn Buddhadasa think we can apply these rules on today's world when strong leaders terrorize millions of people? Can we overpower them in peaceful ways and goodwill? I'll assume by rules you mean the Dhamma, the principles of Dhamma practice we've been talking about, primarily about not self and unselfishness. If that's incorrect, please correct me. ที่นี่เราก็พูดถึงสันติภาพและการไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นแม้แต่ชีวิตเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามโลกที่ข้างนอกมันก็ไม่สงบเท่ากับส่วนโมกท่านอาจารย์คิดอย่างไรว่าเราสามารถประยุกต์ข้อปฏิบัติที่กำลังพูดกันในที่นี้เพื่อใช้กับพวกผู้นำประเทศที่ยอมหรือชอบที่จะไปก่อการร้ายกับคนเป็นล้านคนเราจะประยุกต์ใช้กับพวกนี้ได้ไหมเราจะใช้อำนาจของสันติวิธีหรือจะใช้เมตตาความหวังดีกับมันได้ไหมก็อย่างที่พูดมาแล้วอย่างเดียวเท่านั้นต้องไม่เห็นแก่ตัวต้องไม่เห็นแก่ตัวไอ้เมตตามันก็ไม่เห็นแก่ตัวที่เรียกว่าเมตตามันก็ไม่เห็นแก่ตัวมันก็เห็นแก่ผู้อื่นเราช่วยกันประกาศให้เขารู้ว่าไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวนั่นจะแก้ปัญหาได้ถ้าในโลกนี้ไม่มีเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีปัญหาถ้าว่าโลกนี้ไม่มีเห็นแก่ตัวเราไม่ต้องมีเรือนจำไม่ต้องมีคุกตารางเราไม่ต้องมีตำรวจเราไม่ต้องมีศาลยุติธรรมเราไม่ต้องมีโรงพยาบาลบ้าเราไม่ต้องมีวัดวาอารามเราไม่ต้องมีศาสนาเอาไหมถ้าเราไม่มีเห็นแก่ถ้าไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวนะจะไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ไม่มีคุกตารางไม่มีตำรวจไม่มีศาลไม่มีโรงพยาบาลบ้าไม่มี
วัดวาอารามไม่ต้องมีสิ่งที่เรากำลังลำบากอยู่นี่ขอให้เรามีไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว The basic principle once again is unselfishness. If there is unselfishness, then there won't be these problems. For example, the person mentioned goodwill or kindness, even genuine love, which in Buddhism is called metta. This is just a form of unselfishness. For there to be genuine love or goodwill, there must be unselfishness. Stop a minute and look. If everyone was unselfish, in this world we wouldn't require prisons, we wouldn't require mental hospitals, we wouldn't require religious institutions, monasteries, ashrams and things like that. We wouldn't even require religion if there wasn't any selfishness. พูดตัดบทเลยว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วไม่ต้องมีศาสนาศาสนาเป็นหมันไม่มีงานทำแล้วถ้าคนมันไม่เห็นแก่ตัวท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องมาสวนโมกศาสนาก็ไม่ต้องมีถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัว In short, if there's no selfishness, there's no need for religion. If there wasn't any selfishness, you wouldn't have to come to Suan Mok. แต่ที่เขาถามเราจะใช้วิธีนี้แก้ปัญหาที่พวกนักการเมืองบางคนยอมใช้ความรุนแรงระดับยิ่งใหญ่เบียดเบียนคนเป็นล้านคนนี้มันโง่มันไม่รู้จักความเห็นแก่ตัวไม่รู้จักความไม่เห็นแก่ตัวมันยังโง่อยู่มันจึงแก้ปัญหาโดยวิธีรุนแรงโดยการฆ่ากัน Then I asked, well, how will we use this approach to stop powerful politicians who aren't above using force to harm and oppress many people? He said the problem is these kind of leaders are selfish, and they don't know what selfishness is. Because they don't understand unselfishness, they must use force. They use very selfish methods. แล้วเราจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ ตัวเราเองเราไม่มีอำนาจเราไม่มีอะไรจะไปสอนเขานี่เราไม่มีอำนาจจะไปสอนเขาถ้าว่าองค์การที่มันมีอำนาจเช่นองค์การสหประชาชาติเป็นต้นมันมีอำนาจช่วยกันสอนเรื่องนี้ปฏิบัติเรื่องนี้สอนกันแต่เรื่องนี้ก็คงจะดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้สอนเรื่องนี้สอนแต่วิธีเอาเปรียบผู้อื่น Then I asked, well, what can we ourselves do about some of these powerful leaders? There are many of them in the world who enjoy using force. And he said, well, we ourselves don't have the power to teach them. George Bush, Saddam Hussein, and all the other leaders of all your countries aren't listening to us. And so we don't have the power to teach them. If there was some organization, such as the UN, who would teach this, maybe the message would get across. However, the UN isn't very interested in this message. The UN doesn't seem to care. The United Nations doesn't seem to care very much about unselfishness. All they seem to be encouraging is competition. And we'll just leave it at competition. มันจะหน้าหัวเรื่องตัวเดียวที่เราจะพูดว่าพระเจ้าแท้ๆก็ต้องการไม่ให้มนุษย์นี่เห็นแก่ตัวพระเจ้าต้องการไม่ให้มนุษย์เห็นแก่ตัวแต่พระเจ้าก็ยังทำไม่ได้มนุษย์ก็ยังเห็นแก่ตัวพระเจ้ายังทำไม่ได้ It's kind of funny. God himself or herself wants that human beings will not be selfish. God himself wants us to be unselfish, and he can't do anything about it. Even God can't stop us from being selfish. So what are we supposed to do? ถ้าพระเจ้าขี้เกียจเราก็จะว่าพระเจ้าก็เห็นแก่ตัว And if God is too lazy to do anything about it, then we say, well, then God is selfish.
ช่วยกันบอกว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราไม่ต้องมีศาสนาไม่ต้องมีวัดวาอารามไม่ต้องมีโรงพยาบาลว่าไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีเรือนจำมีคุกแต่เราไม่ต้องมีสิ่งนั้นช่วยกันบอกเขาจะพอใจที่จะไม่เห็นแก่ตัว So please help spread the word that if there is no selfishness, we won't need religion, we won't need monasteries and ashrams, churches and synagogues, we won't need prisons, mental hospitals, courts, or police or armies or any of that. If there wasn't selfishness, we wouldn't need any of these things. Please help to spread the word. เดี๋ยวนี้เราเห็นแก่ตัวจนเราสร้างสิ่งเหล่านี้ไม่ทันสร้างเรือนจำไม่ทันสร้างตำรวจไม่ทันไม่พอสร้างศาลไม่ทันสร้างโรงพยาบาลไม่ทันสร้างศาสนาไม่พอไม่ทันเพราะมันเห็นแก่ตัวเร็วเกินไป Nowadays we're so selfish that we can't build prisons, courts and mental hospitals fast enough. Our selfishness is so big and fast that we can't keep up trying to build the hospitals and courts and all these things to cope with the results of all our selfishness. ความเจริญทางวัตถุยิ่งเจริญมนุษย์ยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเจริญทางวัตถุมนุษย์ยิ่งเห็นแก่ตัวเราเห็นชัดอยู่แล้วการเจริญทางวัตถุมันมากเร็วเกินไปสร้างด้วยอุตสาหกรรมแต่พอจะสอนความไม่เห็นแก่ตัวไม่มีใครทำไม่มีใครทำอะไรได้หนังสือพิมพ์สักฉบับก็ยังหายากความเจริญทางวัตถุที่เรากำลังบูชากันนักนี่มันเพิ่มความเห็นแก่ตัวมันผลักดันความเห็นแก่ตัวโลกจึงเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว All the material development, the technological progress that we worship so much these days, this just makes us more and more selfish. All of our development, our technology, our so-called progress, which we worship and honor, this just creates more and more opportunities for selfishness, just keeps making us more and more selfish. We use our intelligence, our science, not to solve human problems, but to create new ones by further firing selfishness. Most of our universities and scientists spend their time thinking up new ways to promote selfishness. And so instead of really getting around to solving our problems, we just create bigger and bigger problems for ourselves. The result is then a world that's full of selfishness. เอาละสรุปความเสียทีจบเรื่องเสียทีว่าถ้าคนเราอื่นเขาไม่เอาเราคนเดียวเอาสร้างลดความเห็นแก่ตัวลดคนเดียวเราทำเราจะขอทำเราไม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะไม่ทำ But to cut matters short, even if other people don't care about this, even if other people are going to continue being selfish, then we ourselves are going to stop being selfish. We ourselves are going to practice unselfishness. If they want to be selfish, well, the hell with them. Let them. But we aren't going to be selfish anymore. เราไม่เห็นแก่ตัวแล้วใครฆ่าเราไม่ได้ไม่มีตัวให้ฆ่า If we aren't selfish, then who can kill us? There's no self to be killed. เวลาหมด I'm sorry, time is up. Yes. Okay, this is the last question. One more question. And that Buddhism deals with psychological matters, and in the West we have a science called psychology. Move closer to the microphone. Buddhism deals with psychological matters, what we in the West call psychology. And we have a set of terms in the West, in this psychological science,
Now, these are not always clear, and not everybody agree about the terms. But the term of self จิตวิทยาทางตะวันตกเขาก็มีศัพท์บัญญัติของเขาหลายๆคำซึ่งการรวมบ้างชัดเจนบ้างในจิตวิทยาตะวันตกก็ใช้คำว่า self อยู่เหมือนกันใช้กันบ่อยๆโดยเดลาลัทธิก็จะอธิบายตามความเข้าใจของเขาโดยทั่วไปคำว่า self นั้นก็มีอะไรที่จะมองว่าเป็นลบบ้างคือมันความเสียหายแล้วก็มีที่เป็นบวกด้วยคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเช่นการที่จะประคองชีวิตการที่จะบริหารชีวิตทำนองนี้ก็เลยสรุปว่าในเรื่อง self นั้นก็มีทั้งลบและทั้งบวกถ้าเราไปตัดเรื่อง self นี้เราเสียข้าพเจ้าก็ยินดีในส่วนที่เป็นลบที่ไปทำการเสียหายก็ยินดีที่จะขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปแต่สำหรับส่วนที่ดีที่จำเป็นสำหรับชีวิตแต่สำหรับส่วนที่ดีที่จำเป็นสำหรับชีวิตถ้าไม่มี self อะไรจะจัดกันกับเรื่องนี้เราจะมีเซลล์ชนิดที่ไม่เห็นแก่ตัวอย่ามีเซลล์ชนิดที่เห็นแก่ตัวถ้ามันเป็นเพียงเซลล์เฉยๆอย่างอินสติ้งนี่มันไม่เห็นแก่ตัวเซลล์โดยอินสติ้งไม่เห็นแก่ตัวแล้วมันก็ฉลาดเป็นวิสดอมแล้วก็เลิกเห็นแก่ตัวกันนั้นถ้าจะมีเซลล์ก็อย่ามีเซลล์ชนิดที่ให้เห็นว่าตัวจึงมีเซลล์ชนิดที่เห็นว่าไม่ใช่ตัวอนัตตา not self not real self self is the real self คือไม่ยึดถือว่าตัวอย่างนี้ใช้ได้เรามีจิตวิทยาที่ถูกต้องเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวอย่ามีจิตวิทยาที่เพิ่มความเห็นแก่ตัวแล้วจะเอากำไรมาก If you would like to have a self then have it be a self which is unselfish the basic instinct of self the basic self instinct which is in all living things this is not selfish and then develop this basic instinct the instinct to survive the instinct to grow and develop this with higher and higher wisdom until all selfishness is removed then we will have a psychology which is correct if you want a self have it be the self which is unselfish or to put it most correctly what this thing that you call self see that it isn't really a self what is called a self doesn't actually have the meaning or the reality of being a self if there is that kind of self which is seen to actually be not self then this is the highest wisdom and there is no selfishness this kind of self in which there is no selfishness from which comes no selfishness this is correct psychology แม้ว่ามันจะไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นแต่มันก็มีปัญญาพอที่จะแก้ปัญหาของตัวมันเองที่ไม่ใช่เส้นมันจะมีปัญญาพอจะแก้ปัญหาของตัวมันเองทั้งที่ไม่ใช่เส้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่มีความทุกข์อะไรไม่ต้องมีเส้นแล้วก็ทำทุกอย่างโดยไม่ต้องมีความทุกข์ก็เรียกว่าแม้จะไม่ใช่เส้นก็มีปัญญาพอที่จะแก้ปัญหาหรือไม่ป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ Although this thing isn't a self although it doesn't have any real self it still has the wisdom the intelligence within itself to solve problems this thing naturally has the intelligence it needs to deal with and solve any problem although that intelligence is not self
หมดเวลาไหมครับคิดว่าหมดเวลาแล้ว So we've used up more than 2 hours, so we'll call it quits at this time. วันนี้2 ชั่วโมงครึ่งขอบคุณคนมา2 ชั่วโมงครึ่ง Today it's been 2.5 hours. We thank you for your great endurance.